Hurian itu kata masuk mahita tu pasahat tohonan situa alani tahamunate homa itu ada upadi dewata martaba bilangan yaka naposona marede mahita sian ede nomor 700 sada ayat sada dohot ayat tudu. Amu alia kadongan nasahuriaon di ida hamudo nuaeng dongata na jongjong dison na ita pilit bahen situa di tonga-tongata. Naeng pangiduan na sidama pasu-pasu sian tuhatai asamargogo nasida mangulahon tohonan nasida atong tabigi majolo pangaripunan ni ulaon ni situa Naparjolo pangulan ni Huria do nasida mamata-matahot ang karuas na pinasahap tu nasida dohot mangaramot paranginas molo di boto nasida na hurang tore parangi ni manang ise ikon paingoton nasida manang pabo nasida tu uluan ni Huria asa di Batur.
manikir akan amar sahid jalapat rehon narikot tunasida dohok nasa natar patuhasa alai narunikot pasingoton hata ni debata tunasida dohok tumangyak kosa. Mga puli akan namarsak, paturehon akan nadagol, dohot napugos. Manogunogu akka parugamo na asing, dohot akka nalilu, asa dohot marsaulihon hanguluan na pinatupan ni Tuhan Yesus. Mangurupi paturehon akka guguan, dohot ulaon narikot tuharajaon ni debata. Ope, kamu na hinaholongan, naing takas, botoon nami, burjuni rohamuna, mga radoti, ulaw hasit tuaoni. Dibaheni, alusi hamuma, na husukutonon Tuhan. Parjulu naolo dohamu mamarange hon parange natama jolo ni debata dohot di jolo ni jolma paduahon naolo dohamu majalo ulaon hasituaon songon na hupajojorodeng Tuhamu na patuluhon. Naolo dohamu mangaradoti sude siad nasa roha, dohot siad nasa gogomuna, hobar tuhatani debata. Molo, naung sadaro hamuna manguloi saluhut nai, marpadat to mahamu sude nai di jolo di debata, dohot di jolo di dongat taon, dok hamuma patuduhon panguluyomuna. Atong, masih calangan mahita, pabuah hotni pada munai, cala pabuah naolo dohamu, mangula ulaun di debata, rap dohot hami. Surat pajak 2 124 garis miring 01.5 garis miring 12.12 sada garis miring angka Romawi Pitu 2025 yang bertanda tangan di bawah ini Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Jati Sampurna Distrik 19 Bekasi menerangkan bahwa nama Sintua Desi Christine Tambunan, tempat tanggal lahir 1 Desember 1979, alamat Pondok Jatimurni, Blok F nomor 6, Jalan Kahuripan Jatimurni Bekasi, telah ditahbiskan menjadi Sintua HKBP pada hari Minggu tanggal 6 Juli 2025 di Gereja HKBP Jati Sampurna, lingkungan week 1. Nats, ope hamu akadongaku na hinaholongan. Marsihoho jala somuba-uba mahamu. Jala lam sumurung ma toktong di bagasan ulaun ni Tuhani. Ai di boto hamudo. Dang magopo halo zaumuna di bagasat Tuhani. Sada Korin 5 ayat 50 alu. Pendeta HKBP Resort Jati Sampurna. Pendeta Tony Wakson Pakpahan. Ditandatangani di stempel. Ale Desi Christine Tabunan upasahak matuho tohonan situa di Huria
Kristen, Batak Protestan, HKBP Jati Sampurnaon. Marhite-hite, goarni debataal, dohot goarni anaknya, Tuhan Yesus Kristus, dohot todi, porbadia. Amin. Sai diparohai Tuhan debata, amani Tuhan Yesus Kristus mahamu, marhite-hite todi parpadia, maka burjuhon si ulau muna, napi nasahat Tuhamu sadarion, asa marsangap debata, di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Surat pajak konon situa nomor 125 yang bertanda tangan di bawah ini Pendeta Huria Kristen Batak Protestan, Resort Jati Sampurna Distrik 19 Bekasi, menerangkan bahwa nama Sintua Patun Gunning Halomoan Silitonga, tempat tanggal lahir 2 April 1974, alamat Perumahan Wahana Pondok Gede, Blok K6 nomor 15 Jati Ranggon, Bekasi, telah ditabiskan menjadi Sintua HKBP pada hari Minggu tanggal 6 Juli 2025 di Gereja HKBP Jati Sampurna lingkungan Wik 1, Nats, da di botohamu akan mangula di bagas joro mangasia joroi, jala akan marhalado di langgatani, marsaulihon siani, sada korensia ayat 10 tolu, padita HKBP Resort Jati Sampurna, padita Tony Wakson Pak Pahan. Ali Patun Gunning Halomoan Silitonga. Hupasaha ma tuho tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan HKBP Jati Sampurnaon, marhite-hite goarni debataan, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot todi parpadia. Amin. Saya dipergugui Tuhan debatama hamu mangulahon saluhutnai. Amin. Saya diparohai Tuhan debata, amani Tuhan Yesus Kristus mahamu, marhite-hite todi parbadia, maka burjuhon siulau muna, napi nasahat Tuhamu sadarion, asa marsangap debata, di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Surat pajak konon situa nomor 126 yang bertanda tangan di bawah ini Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Jati Sampurna Distrik 19 Bekasi menerangkan bahwa nama Sintua Dahlan Amitro Purba, tempat tanggal lahir 6 September 1979, alamat Jalan Matalisa nomor 36 RT 2 RW 8 Jatirangga, Bekasi, telah ditabiskan menjadi Sintua HKBP pada hari Minggu tanggal 6 Juli 2025 di Gereja HKBP Jati Sampurna lingkungan Wik 2 Nats,
ai ia dung ture parhobasan nasida, naik situtuma nasida, jala marhiras niroha godang, marha porseaon di Kristus Yesus. Sada Timoteus tolu ayat 10 tolu. Padita HKBP Resort Jati Sampurna, Padita Tony Wakson Pakpahan. Ale Dahlan Amitro Purba. Hupasahak ma tuho. Tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan. HKBP Jati Sampurnaon. Marhite-hite goarni debata ama. Dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot todi parbadia. Amin. Saya dipatau Tuhan debata maham. Patupahon saluhut nai. Amin. Saya diparohai Tuhan debata. Amani Tuhan Yesus Kristus mahamu. Marhite-hite todi parbadia. Maka burjuhon si ulau muna. Na pinasahat Tuhamu sadarion. Asa marsangap debata. Di tonga-tonga ni hurianay. Amin. Surat Pajakonon Situa nomor 127 yang bertanda tangan di bawah ini Pendeta Huria Kristen Batak Protestan, Resort Jati Sampurna, Distrik 19 Bekasi, menerangkan bahwa nama Sintua Rosliati Purba, tempat tanggal lahir 19 Agustus 1977, alamat Keranggan Permai, Jalan Aren nomor 33, Jati Sampurna, Bekasi. Telah ditabiskan menjadi Sintua HKBP pada hari Minggu tanggal 6 Juli 2025 di Gereja HKBP Jati Sampurna lingkungan UIK 3 Nats Ope unak komaila maka tidakko tuhatai jala unang hailahon aun natar hurung humokop ibana dohot mahotahe makokop barita nauli sian hagogoon ni debata 2 Timoteus 1 ayat 8. Pendeta HKBP Resort Jati Sampurna, Pendeta Tony Wakson Pakpahan. Ali Rosliati Purba. Hupasahak ma tuho. Tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan. HKBP Jati Sampurnaon. Marhite-hite goarni debata ama. Dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot todi parbadia. Amin. Saya dipatau Tuhan debata maham. Patupahon saluhut nai. Amin. Saya diparohai Tuhan debata. Amani Tuhan Yesus Kristus mahamu. Marhite-hite todi parbadia. Maka burjuhon si ulau muna. Na pinasahat Tuhamu sadarion. Asamar sangap debata. Di tonga-tonga ni hurianay. Amin. Yang bertanda tangan di bawah ini Pendeta Huria Kristen Batak Protestan, Resort Jati Sampurna, Distrik 19 Bekasi, menerangkan bahwa nama
Sintua Rosjepti Purba. Tempat tanggal lahir 3 Agustus 1972, alamat Keranggan Permai, Jalan Wijaya Kusuma, Blok AS 47 nomor 27, Jati Sampurna. Telah ditabiskan menjadi Sintua HKBP pada hari Minggu tanggal 6 Juli 2025 di Gereja HKBP Jati Sampurna, lingkungan Luik 3 Nats, ID Boto Kamudo, Sumuang Jalon ni Ganup Siat Tuhani Nadenggan Naniulana, Manang Hatoban Ibana, Manang Anak Mata, Epesusonom ayat 8. Pendeta HKBP Resort Jati Sampurna, Pendeta Tony Wakson Pakpahan. Ali Rosjepti Purba. Hupasahat matuho. Tohonan situa. Di Huria Kristen Batak Protestan. HKBP Jati Sampurnaon. Marhite-hite goarni debata ama. Dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot todi parbadia. Amin. Saya dipatau Tuhan debatama patu pahon saluhut nai. Amin. Saya diparohai Tuhan debata. Amani Tuhan Yesus Kristus mahamu. Marhite-hite todi parbadia, maka burjuhon siulau muna, na pinasahat Tuhamu sadarion, asa marsangap debata, di tonga-tonga ni hurianay. Amin. Surat pajak konon situa nomor 120 sia. Yang bertanda tangan di bawah ini Pendeta Huria Kristen Batak Protestan, Resort Jati Sampurna, Distrik 19 Bekasi, menerangkan bahwa Sintua Mantun Pakpahan, tanggal lahir 26 Januari 1971, alamat Perumahan Cibubur Villa 1 Blok E nomor 21 Jati Raden, Jati Sampurna, Bekasi. Telah ditabiskan menjadi Sintua HKBP pada hari Minggu tanggal 6 Juli 2025 di Gereja HKBP Jati Sampurna, lingkungan Wik 3 Nats, Ainang anak Nizol Maipe, dada asa dioloi hala ibana ubahen naro, ibana do balik pangoloi, jala mangalekon hosana, bahkan tobus ni torop zolma. Markus 10 ayat 45. Pendeta HKBP Resort Jati Sampurna, Pendeta Tony Wakson Pakpahan. Ali Mantun Pakpahan. Hupasahat matuho. Tohonan situa. Di Huria Kristen Batak Protestan. HKBP Jati Sampurnaon. Marhite-hite goarni debata ama. Dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot todi parbadia. Amin. Saya dipatau Tuhan debata mahamu patu pahon saluhut nai. Amin. Saya diparohai Tuhan debata, amani Tuhan Yesus Kristus mahamu, marhite-hite todi parbadia, maka burjuhon siulau muna, na pinasahat Tuhamu sadarion, asa marsangap debata, di tonga-tonga ni kuryanay. Amen.
Surat pajak konon situa nomor 110 yang bertanda tangan di bawah ini Pendeta Huria Kristen Batak Protestan, Resort Jati Sampurna, Distrik 19 Bekasi, menerangkan bahwa nama Situa John Ricky Siaturi, tanggal lahir 28 Februari 1970, alamat Keranggan Permai Jalan Mawar 3, CS 3, nomor 42 Jati Sampurna, telah ditabiskan menjadi penatua HKBP pada hari Minggu tanggal 6 Juli 2025 di Gereja HKBP Jati Sampurna lingkungan Week 4, Nats, Masipatureturea Mahamu, Ganuk Marguru tu Asiasi Najinalona, Songon Aka Juara Bagas Naburju, di ragam-ragam ni Asiasi ni Debata, Sada Petrus 4 ayat 10. Pendeta HKBP Resort Jati Sampurna, Pendeta Tony Wakson Pakpahan. Ali John Ricky Siaturi. Hupasahat matuho, tohonan situa, di Huria Kristen Batak Protestan, HKBP Jati Sampurnaon. Marhite-hite goarni debata ama. Dohot goarnya anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot todi parpadia. Amin. Saya dipatau Tuhan debata mahamu. Patu pahon saluhut nai. Amin. Tunduk. Saya diparohai Tuhan debata, amani Tuhan Yesus Kristus mahamu, marhite-hite todi parbadia, maka burjuhon siulau muna, napi nasahat Tuhamu sadarion, asa marsangap debata, di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Surat pajak konon situa nomor 110 sada yang bertanda tangan di bawah ini Pendeta Huria Kristen Batak Protestan, Resort Jati Sampurna, Distrik 19 Bekasi, menerangkan bahwa nama Sintua Justan Manulang, tanggal lahir 8 Mei 1982, alamat Cibubur Residen Blok C2 nomor 19 Jati Sampurna, telah ditabiskan menjadi Sintua HKBP pada hari Minggu tanggal 6 Juli 2025 di Gereja HKBP Jati Sampurna lingkungan Week 4, Nats, Alayang Goho, Saimian Ma di Bagasan akan ginuruhon, Jalanaong hina porsian mi, Aidi Botohodo na mangajar hosa tuho, 2 Timotius 3 ayat 14. Pendeta HKBP Resort Jati Sampurna, Pendeta Tony Wakson Pakpahan. Ali Justan Manulang. Hupasahat matuho. Tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan, HKBP Jati Sampurnaon. Marhite-hite goarni debata ama. Dohot goarnya anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot todi parbadia. Amin. Saya dipatau Tuhan debata mahamu. Patu pahon saluhut nai. Amin. Saya diparohai Tuhan debata, amani Tuhan Yesus Kristus mahamu, marhite-hite todi parbadia, maka burjuhon siulau muna, napi nasahat Tuhamu sadarion, asa marsangap debata, di tonga-tonga ni hurianai. Amin.
Surat pajak konon situa nomor 122 yang bertanda tangan di bawah ini Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Jati Sampurna Distrik 19 Bekasi menerangkan bahwa nama Sintua Sarinah Sumita Gultom lahir 12 Desember 1972, alamat Jalan Nilam 2 Gang Nilam 9 nomor 120 Poncol Kranggan Jatiraden. Telah ditabiskan menjadi Sintua HKBP pada hari Minggu tanggal 6 Juli 2025 di Gereja HKBP Jati Sampurna lingkungan UIK 4 Nats ai di Palua Jala di Jaudo Hitam Marhite-hite Pajauan Nabadia Dada Marguru tu Ulauta Tung Sian Tahina Doho Sian Asini Roha Nabina sabasahon na tuhita di bagasan Kristus Yesus. Nasian mulani mulana. 2 Timotius 1 ayat sia. Padita HKBP Resort Jati Sampurna. Padita Tony Wakson Pakpahan. Ali Sarinah Sumita Gultom. Hupasahat matuho. Tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan HKBP Jati Sampurnaon marhite-hite goarni de bataam dohot goarnya anakna Tuhan Yesus Kristus dohot todi parbadia. Amin. Sai dipatau Tuhan de batamaham patupahon saluhut nai. Amin. Sai diparohai Tuhan de bata amani Tuhan Yesus Kristus mahamu marhite-hite todi parbadia maka berjuhon siulau munang. Na pinasahat Tuhamu sadarion asa marsangap debata di tonga-tonga ni hurianay. Amen. Surat pajak konon situa nomor 110 tolu. Yang bertanda tangan di bawah ini Pendeta Huria Kristen Batak Protestan, Resort Jati Sampurna Distrik 19 Bekasi, menerangkan bahwa nama Sintua Sonni Antoni Aritonang, tanggal lahir 5 Februari 1981, alamat Cibubur City, Blok 7 nomor 6, Kintamani 3, Nagrak, Kabupaten Bogor. Telah ditabiskan menjadi Sintua HKBP pada hari Minggu tanggal 6 Juli 2025 di Gereja HKBP Jati Sampurna lingkungan UIK 5 Nats. Jadi au manapuna nasida ninna Jehovah Sebaot diari sijadioku jala marpakehe ahu tunasida songon pakehe ni ama-ama tu anakna na mangoloi ibana Malayahitolu ayat 10 Pendeta HKBP Resort Jati Sampurna Pendeta Tony Wakson Pakpahan. Ali Sonni Antoni Aritonang hupasahat matuho tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan HKBP Jati Sampurnaon marhite-hite goar di debataam dohot goarnya anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar di todi parbadia. Amin. Saya dipatau Tuhan debatamahamu patupahon saluhutna. Amin. Sai dira diparohai Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus mahamu marhite-hite todi parbadia
makaburjuhon si ulau muna, na pinasahat Tuhamu sadaryon, asa marsangap debata, di tonga-tonga ni hurianay. Amin. Surat pajak konon situa nomor 144 yang bertanda tangan di bawah ini Pendeta Huria Kristen Batak Protestan, Resort Jati Sampurna Distrik 19 Bekasi, menerangkan bahwa nama Sintua Indah Swarti Roima Sirait, tanggal lahir 24 Maret 1979, alamat Jalan Rawa Haur nomor 4, RT 2 RW 1 Jati Sampurna Bekasi, telah ditabiskan menjadi Sintua HKBP pada hari Minggu tanggal 6 Juli 2025 di Gereja HKBP Jati Sampurna lingkungan UIK 6 NATS ID lehod debatado tuhita toddi hagogoon, toddi haholongon, toddi pangarajeo diri, dada toddi hatahutan. 2 Timotius Sada ayat 7. Pendeta HKBP Resort Jati Sampurna, Pendeta Tony Wakson Pakpahan. Ali Indah Swarti Roima Sirait, hupasahat matuho, tohonan situa, di Huria Kristen Batak Protestan, HKBP Jati Sampurnaon, marhite-hite goardi de bata ama, dohot goardi anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goardi todi parbadia. Amin. Saya dipatau Tuhan de bata maham, patupahon saluhut nai. Amin. Sai di parohai Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus mahamu marhite-hite todi parbadia makaburjuhon siulau muna na pinasahat Tuhamu sadaryon asa marsangap debata di tonga-tonga ni kurianay. Amin. Surat pajak konon situa nomor 145 yang bertanda tangan di bawah ini Pendeta Huria Kristen Batak Protestan, Resort Jati Sampurna Distrik 19 Bekasi, menerangkan bahwa nama Sintua Tabor Harkingto Pangaribuan, tanggal lahir 7 Mei 1973, alamat Citra Grand Cluster Mansion Garden, Blok K5 nomor 10, telah ditabiskan menjadi Sintua HKBP pada hari Minggu tanggal 6 Juli 2025 di Gereja HKBP Jati Sampurna lingkungan UIK 7 NATS Tuhaluauni Hamudijou Akadongan asal unang haluauni gabe parbosir disibuk sadok marhite-hite kaholongoni makamu masyoluan Galatia 5 ayat 10 tolu. Pendeta HKBP Resort Jati Sampurna Pendeta Tony Wakson Pakpahan. Ali Tabor Harkingto Pangaribuan, hupasahat matuho, tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan, HKBP Jati Sampurnaon, marhite-hite goardi de bata ama, dohot goarnya anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot todi parbadia. Amin. Saya dipatau Tuhan de bata maham, patupahon saluhut. Amin. Sai di parohai Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus mahamu marhite-hite todi parbadia makaburjuhon si ulau muna na pinasahat Tuhamu sadaryon asa marsangap debata
di tonga-tonga ni hurianay. Amen. Surat pajak konon situa nomor 126 yang bertanda tangan di bawah ini Pendeta Huria Kristen Batak Protestan, Resort Jati Sampurna, Distrik 19 Bekasi, menerangkan bahwa nama Sintua Nelson Aritonang, tanggal lahir 9 Juni 1971, alamat Citra Grand Dedens Blok P 16 nomor 26, Jati Sampurna, telah ditabiskan menjadi Sintua HKBP pada hari Minggu tanggal 6 Juli 2025 di Gereja HKBP Jati Sampurna, lingkungan UIK 7, Nats, Nahuapoi Mahamu Aliak Kadongan, Marhite-hite asini rohani debata, pasahat kamu madaging muna, bahen pelian na mangolu, na badia, na hinalamohon ni debata, ima hadaulaton ni namarroha, Rom 12 ayat sada, Padita HKBP Resort Jati Sampurna, Padita Tony Wakson Pakpahan. Ali Nelson Aritonang, hupasahat matuho, tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan, HKBP Jati Sampurnaon, marhite-hite goar di debata ama, dohot goarnya anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot todi parbadia. Amin. Saya dipatau Tuhan debata mahamu, patu pahon saluhutnya. Amin. Saya diparohai Tuhan debata, amani Tuhan Yesus Kristus mahamu, marhite-hite to di parbadia, maka burcuhon siulau muna, na pinasahat Tuhamu sadarion, asa marsangap debata, di tonga-tonga ni hurianay. Amin. Surat pajak konon situa nomor 110 yang bertanda tangan di bawah ini Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Jati Sampurna Distrik 19 Bekasi menerangkan bahwa nama Sintua Tornados Manalu, tanggal lahir 4 November 1974, alamat Cikeas Nagrak RT 2 RW 2 nomor 64 Gunung Putri Bogor, telah ditabiskan menjadi Sintua HKBP pada hari Minggu tanggal 6 Juli 2025 di Gereja HKBP Jati Sampurna lingkungan UIK 8 Nats. Ai tusido hamu tarjo, ai dohok do Kristus manau napor suk humokop hamu, tumadikot tiruat di hamu, asa diuton hamu bogas nipatna, sada Petrus 2 ayat 20 sada. Pendeta HKBP Resort Jati Sampurna, Pendeta Tony Wakson Pakpahan. Ali Tornados Manalu, hupasahat matuho, tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan, HKBP Jati Sampurnaon, marhite-hite goar ni debata ama, dohot goarnya anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot todi parbadia. Amin. Saya dipatau Tuhan debata maham, patu pahon saluhutnya. Amin. Saya diparohai Tuhan debata, amani Tuhan Yesus Kristus mahamu, marhite-hite todi parbadia, maka bercukon siulau muna, na pinasahat Tuhamu sadarion, asamar sangap debata, di tonga-tonga ni hurianay. Amin.
Surat pajak konon situa nomor 110 sia. Yang bertanda tangan di bawah ini Pendeta Huria Kristen Batak Protestan, Resort Jati Sampurna, Distrik 19 Bekasi, menerangkan bahwa nama Sintua Sihar Perdamaian Silitonga, tanggal lahir 20 Oktober 1973, alamat Legenda Wisata Zona Washington Boulevard, Blok D 1920, telah ditabiskan menjadi Sintua HKBP pada hari Minggu tanggal 6 Juli 2025 di Gereja HKBP Jati Sampurna lingkungan Wik 8 Nas, Sia rohamuna maulahamuna sa sibahenom muna, songon natutukani dada tu zolma, ingot hamuma, siat Tuhanido zalom muna sitianoni, balos ni Tuhan Kristus ima oloi hamu. Kolose 3 ayat 23 1 24. Pendeta HKBP Resort Jati Sampurna, Pendeta Tony Wakson Pakpahan. Ali Sihar Perdamaian Silitonga, Hupasahat Matuho, Tohonan Situa, di Huria Kristen Batak Protestan, HKBP Jati Sampurnaon, marhite-hite goarni de Bataama, dohot goarnya anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot todi parbadia. Amin. Saya dipatau Tuhan de Bataama, patu pahon saluhut. Amin. Sai di parohai Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus mahamu marhite-hite todi parbadia maka berjuhon siulau muna na pinasahat Tuhamu sadarion asamar sangap debata di tonga-tonga ni kurianai. Amin. Surat pajak konon situa nomor 200 yang bertanda tangan di bawah ini Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Jati Sampurna Distrik 19 Bekasi menerangkan bahwa nama Sintua Erlan Simbolon, tanggal lahir 17 Maret 1974, alamat Metlan Cilengsi Klaster Krisan, Blok DF4 nomor 7, telah ditabiskan menjadi Sintua HKBP pada hari Minggu tanggal 6 Juli 2025 di Gereja HKBP Jati Sampurna lingkungan Wik 7 Nas, Mauliate hudok dina margogi honau ima Kristus Yesus tuhatai. Ay dietong do au haposan, ubahen na dipabakit au gabi parhalado. Sada Timotius sada ayat 12. Padita HKBP Resort Jati Sampurna, Padita Tony Wakson Pakpahan. Ali Erlan Simbolon, Hupasahat Matuho, Tohonan Situa, di Huria Kristen Batak Protestan, HKBP Jati Sampurnaon, marhite-hite goar di debata ama, dohot goarnya anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot todi parbadia. Amin. Saya dipatau Tuhan debata maham, patupah. Amin. Sai di parohai Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus mahamu marhite-hite todi parbadia maka burjuhon si ulau muna na pinasahat Tuhamu sadarion asamar sangap debata di tonga-tonga ni kurianai. Amin. Surat pajak konon situa nomor 200 sada. Yang bertanda tangan di bawah ini Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Jati Sampurna Distrik 19 Bekasi menerangkan bahwa nama Sintua Liston Sitanggang, tanggal lahir
11 Mei 1980, alamat Kota Wisata Pesona Amerika, Blok A8, nomor 39. Telah ditabiskan menjadi Sintua HKBP pada hari Minggu tanggal 6 Juli 2025 di Gereja HKBP Jati Sampurna Week 12 Nas alani hupaingot ho asa di parata-rata ho sideholehon ni debata natuhoi dina huapehon tangaki tuho 2 Timotius 1 ayat 6. Pendeta HKBP Resort Jati Sampurna, Pendeta Tony Wakson Pakpahan. Ale Liston Sitanggang, Hupasahat Matuho, Tohonan Situa, di Huria Kristen Batak Protestan, HKBP Jati Sampurnaon, marhite-hite goardi de Bataama, dohot goarnya anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot todi parbadia. Amin. Saya dipatau Tuhan de Bataama, patu pahor salu. Amin. Sai di parohai Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus mahamu marhite-hite to di parbadia maka burcuhon si ulau muna na pinasahat Tuhamu sadarion asamar sangap debata di tonga-tonga ni hurianay. Amin. Surat Pajak Konon Situa nomor 202. Yang bertanda tangan di bawah ini Pendeta Huria Kristen Batak Protestan, Resort Jati Sampurna, Distrik 19 Bekasi, menerangkan bahwa nama Sintua Gembira Aruan, tanggal lahir 9 November 1971, alamat Kota Wisata Pesona Ottawa, Blok UC2 nomor 8. Telah ditabiskan menjadi Sintua HKBP pada hari Minggu tanggal 6 Juli 2025 di Gereja HKBP Jati Sampurna Lingkungan Week 12. Nas, alayang goho sadok unang mamabuk roham, tauma najati, radoti natama ulau ni parbarita nauli, sahat ula tohonami. 2 Timotius 4 ayat 5. Pendeta HKBP Resort Jati Sampurna, Pendeta Tony Wakson Pakpahan. Ale Gembira Aruan, Hupasahat Matuho, Tohonan Situa, di Huria Kristen Batak Protestan, HKBP Jati Sampurnaon, marhite-hite goarni de Bataama, dohot goarnya anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot todi parbadia. Amin. Saya dipatau Tuhan di Bataama, patu pahon saluh. Amin. Sai di parohai Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus mahamu marhite-hite todi parbadia maka burcuhon si ulau muna na pinasahat Tuhamu sadarion asamar sangap debata di tonga-tonga ni hurianay. Amin. Masudi? Puji Tuhan. Lain, sudah mahamu nama caro tohonan jongjong mangadupon ruas. Kamu akadongan na di huriaon. Cakok kamu mana sida di bagasa dame.
Sudah mahitaon, manggogo, tumangyakon na sida. Asama jadi ulaon na sidai, huhut, makorhon hasangapon ni tuhata, martangyang mahita. Ale Tuhan de batama namin na di banwa gitsang, moliate marohan nami tuho, alanya siniroham, dia kadongan namion. Sa itabay maturohan na sida aka silehod-lehod dito di parbadia. Asalam maroha. Jala margogo na sida mangarado titohonan na sahat tu na sida. Asi maroham dohot di sude ruas ni huriamon. Asalam hot hapor siyaw da sidabi. Jala lam ture parage na sida mangihutok ko. Sungguli marohanami. Asa masih haholongan. Unang adong sipitsangod dihami. Asalam rarat harajaonmu. Jala marmulia goarmu nabadiyay. Amen. Marede mahita. Iti kinamarede ma mulak tuhudulan nabi.